gençlerimizin sünnet toyları. Gelin bana niyet edemiz şu sünnet toylarını toylap duran bana şu gençlerimize uzak yaş bak devlet tarzı edemiz. Gelecekte bana şu bilimli yiğitlerin bir olup kettelip olup yetişip nasip olsa bunların diplom toylarına bak toylarına Allah'ın özü hemmelerimize gülüp oynap getirsin degen umut niyetlerimiz var. Doğrudan Farad dilimiz bir güzel, acayip bana mekanların biri. Bana şu yalı Bahtiyar Devletmen mekanda yaşayımız. Bana kette bir kuvvanç bak. Gelin bana şu baktığın yaşlar şu gün öz göğünden bana çıkarıp Türkmen toyun desirkallarını yayıp ata-boğalarımızı bana depne surlarına format edip şundak sünnet toylarına geçirip durumlar. Bana şu koşan sünnet toylar mübarek olsun dem aydasımız geledi. Garipsiz bakı bir taraf Türkmenistan devletimizin türlü günceklerde diğer toylar ovazları yığılasın degen niyetimiz var. Şimdi hormatlı mihmanlar gelin bana şu çağlara, bana sünnet toyları münasibetle bir ata enelerin önünde bir kafar farz işler var. Şuların ilginçlerin birini yerine getirip duruplar. Bana Batırcan ülkemiz, Mamurcan ülkelerimize yeni bir kez aydasımız geledi. Bana gelirler bilen birge. Şu persentlerimizin sanı artsın ilimizden. İlmide maşru zeymet üstünlükleri bilen bir kadar da acayip toylarımızın bana şu begentirip duran, bana şundaki yaşları dünyaya indirip ulaltırıp yetiştirip degen umut niyetlerimiz var. Bana indi hormatlı mihmallar, şurada deptesir boyunca ilkinci arzu niyetleri bana şu mama buğularımıza yetiremiz. Şurada mama yül, mamalara katnaşıp duran ekenler bana ilkinci arzu niyetleri mama yül kala bir devrege çağırıp kanı Alice bir yaxşı muzikalar çalıp koyarlar, şu mamamızı bir devrege çağıramız. Marhamat. Kanı mama yül kala marhamat, size bir devrege çağıramız. Mamalarımızın bir ekeniniz bana kutumuz yine bir gezek size toylarınız mübarek olsun. Bana şu koşan neverlerin toyları Muracan, Alican bana şu günün ketteden umut niyetler bilen sünnet toylarını toylap duruplar. Sizi şu bana Osmanovlar maşkalasını hormatlap giren en bir yakın karındaşlarımız, ildeşlerimiz, hormatlı yaşlılarımız toylarımızı bezep duruplar. Toylar mübarek olsun dep aydasımız geledi. Her bir insana bir umut niyet ededi. Şu perzentler dünyaya inenden keyin nasip olsa şular bir kettentirsem, sünnet toylarını bir geçirsem, diplom toylarını geçirip, bir omatrak yerlere, işlere yerleştirip, ondan keyin öğlentirsem ya durmuşa çıkarsam da niyet edediler. Bana şu gün ata enlerin önünde, Allah Teala'nın önünde koyan ilk bir farz işlerinin biri sünnet toylarını geçirip dururlar. Bana hemlerimizin adımızdan sizi hem, neberlerinizi hem kutlumuz. Şu gelin mehman ildeşlerimizi İslam kılavını şu neberlerinize ilginci arzular bilen kutlamak nabat size gülen. Toylar mübarek olsun. Uzak yaş canlarımızsa olmanı arzuladılar. Kendi toylarını tutmanı bilgilensin. Hoş yapmışlar, iyi günler. Kalibirde yaxşı qarsaqlar olsun, bana indi kurmatlı mehmanlar, izleyiciler. Gelinine niyet edemiz. Her bir öyde bana şu yalı Bahtiyar Devletmen toyların salları arka versin diyesimiz geledi. Koyup bana gelin şu yaşlarımızın şanına mama gülü kalamıza bir oğlat arzuları yanlandı. Ona yiğitler bir tesellemin ulalıp bir yetişip ili günümüzü ena atasına mama bolarına bir vepalı yiğitlerin bir olsun degen niyetlerimiz var. Bana şurada iki yiğitlerin şanına yine bir kette korumaklar, arzu niyetler. İli günümüz şu günü kuanıp durmaz bir kıvançlı. Bakların bir bana Eren Sultan apalarımız bana şu iki baktı devlette toylarımıza bana katlaşıp duran bana gelin. Şu hem hamsiyeler bir takkiyette karsaklar çalalı hamsiyeler.
Mesela bu sefer niyet edemiz. Hamseyem var, balseyem var da yeni yerden ayrılmayacak. Hemşe hamselerin baktığına devletine kovalıp yürümek bizim payımıza düşsün. Bana Enem Sultan yiyemez. Bana bir de yakşı arzu niyetler hem mahsus hamselerimizin adına bir kutla verseniz. Bana şu dille yigitler, Muratcan, Alican, bana şunları bir hormatlar. Hamselerimizin hemmelerine bana şuradan bir acayip sanatkarımız var, sanat yıldızımız Zahircan Kocanyanız için şu acayip aydınlar sazlarından bir dövrege çağırıp alsak. Hadi sürüz nöbatımız sizinle. Adırlı uzakta yakına gelen aziz mikmanlar, arkadaşlar, hemşehriler, Nesibin Muharrem'in öğresi, Ali Camiler, Murat Cami'nin koyları, o 2 yaş TV'de uzak olmayan gündürler, can sağlık olsun. Bunlar en arkasına mekirler, yiğit olup gettirsinler. Diplom koylarındayım, salda koylarındayım, hem beni çağırıp şurada koylar, bak hem meslememizden yasirasın. Hemşehrilerin göçe taşları ardından hemen Tanrı'ya kalsın. Beni bir tenkete karşılıklar olsun. Bana şurada bir acayip arzular bulduk hemşehrilerin adından. Bana kabul olsun. Köçedaşlar, ildeşler niyet edemiz. Sizlerin köçenize hem işe gelenle toylara gelmek bizim payımızdan düştüğünden niyetimiz var. Şimdi hürmetli ağaylar, şurada bana yiyeceğimiz arzular, niyetlerini kutladılar. Şurada bir yakın karındaşlar, emekliler, dayılar, hepimizin niyetimiz bir toylara katnaşı, bana toyların bir acayip güngüllüğü, bir güler yüzler bilen birbirimiz bilen salamlaşıp, karındaşları bir didar görüşüp oturumuz, in bir uluk bakların biri. Şuradan hemşehrilerimizin hemmelerini, hazırki sanatkarlarımızın, bana Zarifcan'ın acayip koşullarına bir dövre geçeceklerimizde niyetimiz var. Toylar mübarek olsun, nasip olsa, Muratcan, Alican ülkelerimizin, bana şu diyarımızın en bir bereketli devletten bana yiğitler bulup alıp yetiştirdiğin niyetimiz var. Şimdi hürmetli mihmanlar, gerek davat sanatkarlarımız sizler bilen şurada köçedaşlarımızı hemen hürmetli Osmanovların başkalasını kullanıp gelen hemen kovum kardeşleri ortaya dövrege tansiye çeviremez. Hazırki bana Zarifcan Kocanyanız için açık koşulları bana şu didarımızdan, köngülümüzden bana şu dövremize katlaşıp duran hemen dövremiz için acayip sungat, soğuklarının bir olur degen umutlar, niyetler bilen nabatı size yetiremez. Kali bir karşılar, hamseyler, sizler yem dövrege çağırırız. Merhamet. Yaraşkan canım la zincirim seni derbeder kılar bana bergen ancirim seni bana yakadışım diyen bağımlı bağ anciri ben baranda açılsın kalbin zırhı zinciri ne yakmışsan yandırıp bakmışsan kullandırıp kara göz bakmana, elini aytmana ey kara göz bakmana, bir yapını aytmana senin menzil mekanın şekkeri bal içinde ben murada yetermem alma anar içinde Yürüsatıp ancır olma Könlüme kızgın salma Kaşın gözün oynatıp Gergin kulüme olma Ne yakmışsan yandırıp Bakmışsan kullandırıp Kara göz bakmana Religini aytmana Ey kara göz bakmana Bir yapını aytmana
mübarek olay. Anamıza toylar mübarek olay. Toy mübarek olay, mübarek olay. Bana toylar mübarek olay. Toy mübarek olay, mübarek olay. Anamıza toylar mübarek olay. Karınlaşlar gelir kentli yol bilen, aldına çıkırlar gazda gül bilen. Karınlaşlar gelir kentli yol bilen, aldına çıkırlar gazda gül bilen. Dasturxonda yazırlar güya yüz bilen, dasturxonda yazırlar iki kol bilen. Bara toylar mübarek olay, şu akşamda toylar mübarek olay. Toy mübarek olay, mübarek olay. Bara toylar mübarek olay, toy mübarek olay, mübarek olay. Anamıza toylar mübarek olay. Çabuk çabuk. Geldi kalın kaşlıya, şuna bilen yanıma. Büyükleri ben naşlar kadar canıma. Geldi kalın kaşlıya, şuna bilen yanıma. Büyükleri ben naşlar kadar canıma. Nazik yarışma ayla, sen beni deli yaptın. Nazik değişme ayla, sen beni deli yaptın. Sakın insan bana, kimden yürüp sen bana. Sakın insan bana, kimden yürüp sen bana. Sağda bilip anladı, sen beni deli yaptın. Sağda bilip anladı, sen
Başını duyamadım